Ni sa bula vinaka, kau sa kidavaki kemuni ena dua tale na noda porokaramu vakarautaki, na Cucurui ena bogi nikua. Vaka na kena ivakarau, taumada au na gadreva meu na vakaraitaka tiko na vakavinavinaka mai na Cucurui ena kena lesu tiko mai na itukutuku ni marautaki vakalevu na kena saravi tiko na Cucurui kei na noda veitalanoa tiko ena so na ulutaga ka da sa tara tiko mai ena vitu na iwasewase ni veitalanoa eda sa qarava oti. Ia, au na gadreva meu na vakamatatataka tale ni inaki levu ni Cucurui sa i koya na kena gadrevi meda na lako tani mai ena vanua eda a dau vesuki tu kina, ka vaka e vakatotogani tu kina na bula, e vaka e sa mai seyavu kina na rai ni vanua donu kei na yavu tu e dodonu meda na dau dabe dei toka kina me baleta na kena dolavi na noda veimataka vinaka. Nikua, e ka ni marau ni rau noda vulagi tiko, Milekere McDonald, noqu marama mataqali, qarava tiko na tabana me baleti ira na marama kei ira na gone, ka kena marama director ena Fiji Mission of Seventh Day Adventists, tiko na kena valenivolavola mai Lami, ka tiko tale ga dua na marama radini vale, o Marica Tokalau. Nikua kemuni na noda, au na lesu tiko ena yavu tu ni vuvale, ka inaki ni nodrau kau mai na marama me rau na mai noda vulagi ena siga nikua ena noda raica na veika me baleti ira na marama. E ka ni rarawa ena so na gauna ni da sarava ni levu na gauna e vaka me ra dau vakatotogani ka sega ni okati tu me dua na ka na itavi vakatina. Ia e levu na kena veitalanoa e basika mai kina ka rawa ni vakavu ni leqa oya. Au kauti rau tiko mai na marama, e rau dabe tiko ka noda vulagi ena siga nikua, meda na veivakararamataki mada ena vuku ni tikina oqori. Marama mataqali, yadra vinaka. Yadra vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu ena nomudou mai tiko ena siga nikua. Vaka tale ga kina vei Nau e sa na kadua, Marica Tokalau, ena vuku ni nomudrau kila me baleta na bula ni vuvale. De na dau maka mo ni na vakamatatataka mada ga eke se cava na nona itavi e dua na marama ena loma ni vuvale kei na nona itutu ena loma ni dua na vuvale. Vinaka vakalevu mataqali. Na marama e tiko na nona itavi ka dodonu me okata ni ka vakatabui ka bibi. Au kaya vakatabui baleta ni vuvale e tekivuna na Kalou. E ka bibi kina ni lako mai na dua na matavuvale o koya me kila na nona itavi vakadau ni veivuke yaga vua na watina. Ka vaka tale ga kina ni matai ni nona itavi au vakabauta, kevaka sa na mai vakaluveni na marama oqo o koya e dau ni veisusu. Ia na dau ni veisusu au via kaya eke me rai vakararaba na marama vakawati oqo ni rawa ni susuga cake na luvena, oqo na nona itavi, ena va na ka. Dua, na nona bula vakayago. Oya na nona kana, nona gunu, nona vakaisulu, nona vakavaletaki, nona maroroi na gone oqo me rawa ni tubu cake vakayago mai na loma ni kete, sucu mai, tubu cake, me matata tiko na marama oqo me na susuga cake na gone oqo me bula vinaka vakayago. Kena ikarua, na nona veimaliwai me vinaka, nona bula ni veimaliwai, se da rawa ni kaya nona social life. Me bula veimaliwai, veimaliwai vakavinaka. Kena ikatolu, na nona kila ka. Me susu cake na gone oqo me rawa ni kila ka. Tekivu tiko mai na kete i tinana, sucu mai, tubu cake, sa tolu oya, vakayago, veimaliwai, kila ka, ka kena ikava, au vakabauta ni lutua ni tolu na ka oqo, na nona bula veimaliwai kei na Kalou. Vinaka vakalevu sara, marama mataqali. Nau, au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni mai tiki tiko ni veitalanoa ena siga nikua, ni bula vinaka tale ena nomuni tutu vakaradini vale. Baleti ira na tinada e levu na gauna era dau sotava na dredre. Da sa rogoca, keitou vakadinadinataka tiko na nodra beitaki e levu na tama era basika ena vale ni veilewai, e mata i turaga ni lewa, me ra saumi taro kina ena cakacaka ni nomuni vakatotogani ka vaka o ni vakalolomataki na tinai keimami. Ena so beka na gauna e rairai drakidrakita na ilakolako ena loma ni vuvale ka sa vuka toka kina eso na liga. Ia, ena nomuni tutu vakaradini vale, a cava o ni rawa ni vakadeitaka vei ira na turaga tama era vakarogo tiko mai ena siga nikua, na bibi ni nomuni maroroi na tina ena loma ni dua na vuvale? Vinaka vakalevu sara Mala. Na matai mada ga me da lesu na ka e cakava na Kalou ena gauna ni veibuli e buli kina na marama. O koya a sega ni buli mai na ulu ni turaga me rawa ni dokadoka kina. E sega ni buli mai ena yavana me rawa ni buturaki kina. O koya e buli mai, e kau mai na sarisari ni Turaga. E ka vakamareqeti, e ka e maroroi, e ka e lomani. Me kauwaitaki o koya. Kena ibalebale, me vaka na ka e sa tukuni oti, o koya na dauniveivukeyaga. Ena tu i kea me rau cakacaka vata kei na watina, ka rau veilomanitaka vata na itavi me rawa ni bulabula ka kaukauwa kina na nodrau matavuvale. Ena sega dina ni dua me na rawa ni na vakatotogana e dua, ke sa tiko oqo na veilomani dina, na veikauwaitaki vakalou. Koya a tekivuna na matavuvale, ena rawa ni lai bucini cake kina e dua na matavuvale, matavuvale veilomani. E sega ni tukuni mai me buli mai o koya me rawa ni vakarawa ga ni ka. E a na ka e dau yaco, sa lai vakarawa, era sa lai nanuma na turaga, ena vosa valagi ra kaya, sa noqu property o koya. Niu sa vakamautaki koya, au sa lewa na ka meu cakava. E sega ni vakalou e a. Na ka e vakalou, o koya me kauwaitaki, me lomani, me rogoci, me dokai, me rawa ni taucoko kina na bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Nau, vinaka vakalevu na ivakamacala totoka ni vakaraitaka toka ena siga nikua. Mrs McDonald, marama mataqali, au lesu tiko qoka ena veika me baleti kemuni na tinada. E levu na gauna e dau basika na veibeitaki ni tu yasana na turaga. Sega, sa marama viavia levu ga. Sega, e sega ni dau vakarorogo. E dua na ka na dokadoka e tiko vua. Sa rauta me moku. Se e so na ka e vakayacori ena ka beitaki kina na nomuni vakarau na marama ena loma ni vuvale. Au lesu tale qoka ena noqu tukuna tiko na rawa ka ni marama ena loma ni dua na vuvale e rawa tiko ni vakavu ni nona kauti koya cake. E vakadinadinataki ena so na matavuvale e yaco tu nikua ni cakacaka o tinadratou, sega ni cakacaka o tamadratou, sa na viavia raici sobu toka o tama. Ia, mai na yasana au raici tiko kina, sa dodonu ga me raici sobu, baleta na itavi i tama me qarava na vuvale. A cava ni rawa ni vakaraitaka marama mataqali me baleti ira na marama ke ra mani vakaitutu cecere nodra vanua ni cakacaka, era rawa ka mai ka sega soti o tamadratou na gone. E vei na vanua e dodonu me dabe tiko kina o tinadratou na gone, veitalia mada ena nona rawa ka? Na vale mataqali. Na marama, o koya me vaka au kaya, dau ni veivuke yaga. O ni kaya, sa dodonu me vaya, baleta ni dodonu me rawa ka mai o tama. Ia na nodrau mai veiwatini e nodrau digidigi. Dua e cakacaka, dua e sega, se rau cakacaka ruarua. Ia na ka au via kaya nikua i ke, na noda itutu e vale, o tama o koya na bete, o koya e ulu ni matavuvale. Se au cakacaka se sega, o yau na marama, au vakabauta ni dodonu meu vakarorogo. E sega ni kauta mai na noqu cakacaka meu mai ulabaleti koya kina ena vuku ni nona sega ni cakacaka. Vinaka vakalevu sara marama mataqali, kemuni na noda. Ena dua mada na noda cegu lekaleka, ni kakua ni gole tani. Kamikamica tiko na veitalanoa ena bogi nikua. Eda, au na lesuvi kemuni tale mai, keitou na lesuvi kemuni mai ni oti ga e dua na cegu lekaleka oqo. Sa kidavaki kemuni lesu tale na ikarua ni wasewase kei na itoma tiko na noda veitalanoa ena Cucurui ena bogi nikua. Nau, eda veitalanoa tiko qo me baleta na ka e dabe kina na vakatulewa ni marama ena loma ni dua na vuvale. Na cava o ni rawa ni vakaraitaka me baleta na kena vakayagataki na nomuni dodonu na marama? E vei na vanua e tu kina na dodonu ni dua na tina se dua na marama ena loma ni vuvale? Sa dina sara Mala. Keda kece na lewe ni matavuvale, tu vei keda na dodonu. E dua na ka era dau tukuna tiko era na vakaraitaka mai na dodonu, e sega ni vunautaki wale ga na dodonu. Na dodonu e salavata mai kei na ka e vakatokai ena vosa valagi responsibility, na itavi. Noqu itavi, noqu dodonu meu cakacaka. E cava noqu itavi varadini vale? Na noqu itavi, o yau meu vasaqara na kakana. O yau meu vakatavulici vei ira na isolisoli. Me tokoni au kina watiqu, o yau meu sasamaki. Meu cakava na noqu itavi e vale. Au sega ni mai vakaraitaka wale tiko ga na noqu dodonu, noqu dodonu, o yau meu qaravi se me, na noqu dodonu, o yau meu vakatulewa taudua ga. Ka sega ni koya na watiqu e veivuke vei au. E lako vata tiko kei na itavi. Sega ni dodonu wale ga. Kena ikarua tale ga, na dodonu oqo ena kauta mai meda dau veirokorokovi, meda dau cakacaka vata, meda dau veitaratara, meda dau veivosaki, meda veivosaki vakalevu. Ni dua na ka au cata ena nomu itovo, baleta o kedaru duidui tamata, tabu yani, duidui na vanua daru dui susu mai kina. Ni daru mai biu vata, me drau sa mai biu vata, mo drau vakawati, sa qai mai tovolei me vakaduavatataki na duidui ni bula oqo. Ena dredre kevaka e sega na dau veitalanoa. Meda raica na gauna vinaka da veitalanoataka. Au rarawataki iko nikua. Baleta o lako tu, e sega ni tukuna vei au na vanua o lako kina. Me tukuni na kena gauna dodonu, e. Noqu dodonu ya meu kila se yaca. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Na mataqali Mrs McDonald, na noda na veitalanoa e gole tiko qo, e sa vakaraitaka toka o Nau Marica na veika me baleta na dodonu ni marama, ni sega ni tu wale ga na dodonu. Ni tiko na dodonu, e rau salavata kei na kena itavi. Ia, na vuku ni veitalanoa ka da gole kina ena siga nikua. Na nomuni vakamatatataka na veiqaravi e vale. E dodonu li vua e dua na marama me na vagalala mai loma ni vale, kevaka sa kunei tiko na dredre, cava na nomuni rai? Ni tu na vosa ni yalayala. E dina qori mata. E sega sara ga ni dodonu me dua na marama me vagalala mai na nona vale kevaka sa kunea na dredre. Kila na daku ni dredre e tiko kina na ka e rawarawa. Na daku ni matararawa ena tiko kina na matadredredre. Baleta au vakabauta ena daku ni io, o loaloa e tiko kina na matanisiga. Emeni? Au vakabauta ni sega sara ga ni dodonu me biubiu o marama. Baleta kevaka e kila na nona itavi vei tama kei na nona itavi vei iratou na gone, e dodonu me na qarava tiko ga ena yalo e vosota. Vinaka vakalevu sara marama mataqali, au a vakaraitaka toka na ka e tiko qoka. Baleta niu lesu tiko vei ira na luveda na loma ni vuvale. Macawa sa oti e tarai tiko na ulutaga me baleta na veisere ni vakamau. Na gauna ga e rau veitawasei kina o tama kei tina ena vuku ni dredre e yaco vei rau, dua na mavoa levu e tiko e yalodra gone. Na mavule ya e taura na gauna me na wali rawa. E taura tu na gauna me na wali rawa. E levu na vanua era sa lako sara ga na gone ka ra biubiu, ka ra lomatarotaro tiko se vei o Ratu vata kei Nau. Ia na taro au na gadreva meu na tarogi kemuni tiko kina nikua, sa vakaraitaki toka ya me na toka ga e vale. Na kena na basika mai na lawa vei kemuni na tinada, na nomu na gole mo kauti tamadratou na gone ena vale ni veilewai. A cava na nomuni rai ena yasana ya, na kena sa kau na leqa qoka me yaco yani, me kau vakalawa ena mataveilewai? Ena wali, sa i koya dina na iwali ni nodrau bula o rau vakavuvale. Au vakabauta ni sega dina ni kena na iwali ya. Na iwali me ni tekivu nodrau matavuvale me rau sa dau vulica, me rau dau veivosovosoti. O koya au kaya tiko kina me rau dau veitalanoa. Ni sa cala o koya, ena mai vakatutusa. Isa, vosoti au, au cala ena ka oqo, se tu na veiciqomi, eda na veiciqomi. Ni sa toso tiko na veiyabaki ni vakamau, sa na toso vata tiko kei na bula oqo. E sega ni dua na matavuvale e sega ni tu kina na leqa. Ena sotavi kece ga na leqa. Ia kevaka eda sa vulica meda dau walia na noda leqa ena kena gauna dodonu, ena walia na noda leqa. Ka na sega ni kena, ka na sega dina ni ka e rairai vinaka meda sa veikau sara ena mataveilewai. O koya beka ya me qai otioti ni ka, ni sa raica o koya nona bula sa rawa tale ga ni vakaleqai na veiwekani qo, sa qai koya na vanua ya e kere veivuke kina o koya. Ia tu na veigaunisala eda rawa ni muria, e rawa ni kerei tale e dua me mai vosa vei rau, me rawa ni vukei rau ena vuku ni leqa e rau sa sotava tiko vakamatavuvale. Vinaka vakalevu sara Nau Marica, Mrs McDonald's, na veitalanoa ena siga nikua. Ia au e dua na ka au dau tukuna vakalevu, na ka me baleti keda. Ni yaco na leqa, e vei na vanua e dodonu me laki wasei kina? O kemuni na nau, e levu na gauna e mai vakalevutaka na leqa baleta ni da kauta vei ira na noda ilawalawa. E kau ena vanua cala. Cava na itukutuku ni rawa ni vakadewataka vei ira na marama era sotava tiko na dredre ena gauna sara ga datou veitalanoa tiko kina oqo? E vei na vanua me ra na rai kina me rawa ni Ni lako curumi na dredre oya na matadredredre. Baleta nikua e vakadinadinataki, e levu na kena lai wasei tu na leqa ena vanua cala, sa qai vakalevutaka ga na leqa. Nomuni itukutuku. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni o keda na iTaukei eda lotu kece. E kaya e dua na vosa vavalagi, "The family that prays together stick together." Oya au vakabauta ni wali ni leqa levu duadua ga na noda kauta vei Jisu. Dua na italanoa tiko na Veiyalayalati Makawa na iVola Tabu. Dua na tina ni gone rau sa me volitaki me rau kau vakabobula na luvena me isau ni dinau ni tamadratou. Qai kaya vaqo na parofita, na waiwai, na ka e tu qori vei kemudou, dou lako, vaqara tavaya mai, dou lako na nomudou vale, qai sogota na katuba, dou qai cakava na cakacaka ya. Vei au na sogota na katuba, kena ibalebale, na iwali ni leqa o kemudou vakamatavuvale, dou cakava behind doors, nobody else, sega tale ni dua, dou qai kauta vei Jisu. Au vakabauta o ira kece na marama i Viti era kilai koya na Kalou oqo, e dua ga na iwali ni leqa, na Kalou. Na Kalou e kau mai Viti ena gauna oya, e se bula tiko ga me yacova oqo. Ke dredre vakacava na bula, na iwali ga ni leqa o Jisu. Vinaka vakalevu sara marama mataqali, kemuni na noda ena tei dua tale mada noda cegu lekaleka, ni bera ni da na goleva tiko yani na iqimaqima ni wasewase na noda veitalanoa ena Cucurui. Vinaka vakalevu, sa kidavaki kemuni ena ikatolu kei na iotioti tiko ni wasewase ni veitalanoa ena Cucurui ena bogi nikua. Rau noda vulagi tiko na marama, totoka sara tiko na veitalanoa. Dua mada na nomuni itukutuku vei ira na turaga era dau vakatotogani ira na marama ka ra okati ira tiko na watidra me ra ivakarau ni ka. E so na turaga, e au kevaka ra dua vata kei au ena rai, sa dodonu ga me ra na viritaki e loma me qai vakadodonutaki ira na lawa. Baleta e so na marama e sa kau sa laki vakatotogani sara ga. E yali kina na dina ni vosa ni yalayala. Na nomudrau veilomani ya me na qai tinia ga na mate. Vinaka, e dua na ka e dau laurai ni vaya na bula, me vaka o ni sa tukuna, e guilecavi, a sega beka ga ni a lomana dina me tukuna na itukutuku ya. Ia au via vakaraitaka tu ga vei ira na turaga na ka au a sa tukuna oti. Au via vakaraitaka tale, o ira na radini vale, era kau i vale me ra dau ni veivuke yaga. O ira me ra ka maroroi ka ra ka era lomani. Kevaka e dua na ka e cati, me ra dabe vata, me ra veitalanoataka vata. Me kakua ni lai vakayagataki e so na itovo kaukauwa. Ni sa vakayagataki na itovo kaukauwa vei ira, e a sa na tiko na liga ni lawa, me vaka eda sa kila tiko nikua. Ia me da rai tiko ena rai vakayalomatua, ena rai vakalou, ni da tamata ni Kalou. E so sara ga era vakaitavi tu ena cakacaka ni lotu, era vakaitavi tiko ena ka oqo. Ia me da kerea dina me da bula vakayalo ka vakaidina ena laurai, ena tekivu mai vale. Na ka ena rai na lotu ena tekivu mai vale. E sega ni da qai lako wale ga i vale ni lotu me da qai lai vunau tiko, me da qai lai tukuna ni qo na lotu. Meu tukuna mada ga e dua na gone a rogoci tamana ni a vunau tiko o koya. Qai rogorogo vinaka vua na nona vunau. Sa suka mai na lotu, sa tukuna o koya vua na tamana, "Tamaqu, au marautaka na nomu vunau." Ratou lako tani ni liu, sa baci lai tukuna tale, "Tamaqu, sa tarai au sara ga na nomu vunau." Sa qai toso vale i liu, sa qai tukuna, "Ia tamaqu, o iko ni o vunau tu o agilosi ga. Ni o tiko i vale, o iko sa laione dina." Ia, e yana e rua tu na bula e bulataki. Dua tani na bula mai vale, dua tani na bula i vale ni lotu. Me da bulataka ga e dua na bula, na bula vakalou, e yavutaki ena loloma kei na veirokorokovi, na veikauwaitaki, kei na veikaroni, me rawa ni da veivosoti tiko kina ena veigauna taucoko ni so na iyaloyalo eda raica e bulataki mai, e sega ni da dua vata kina. Vinaka vakalevu sara na Marica. Mrs McDonald, da sa rogoca na ivakamacala ya ena siga nikua. Au na tarogi kemuni, kau na gadreva mo ni na sauma sara mai vakadodonu vei au na taro qoka. Marama mataqali, ke mani yaco e dua na gauna, au kaya mada, ena vakatarai me yaco e loma ni vuvale, o ni toka sa gole tale mai o Mr McDonald kei na dua tale na marama. Na yalomuni kei na nomuni vakatulewa me baleta na nomuni raici i Mr McDonald. Au taro tale. Nomuni tutu vakatina na loma ni vuvale. Nomuni toka, o ni a sega ni tadra. Me dua na gauna o ni rai toka loma ni vuvale, tu vinaka sara tu ga na ivakarau ni bula, na ka qima. Ni qai raica, vakasauri ga na kena taiki. Na lewe i Mr McDonald's, ni toka ga, sa lai kauta tale mai e dua na marama. A cava na nomuni rai me baleta na turaga watimuni ena gauna ya? Vinaka vakalevu. O yau, au lomani koya. Baleta na neirau tekivu na neirau matavuvale, au kila e vakalou. Na tevoro, o koya dau kauta mai na rusa, na veivakaleqai, vei au ya na cakacaka ni tevoro. O yau meu raici neitou ta me vaka ga ni sa mai lutu na ivalavala ca oya, au na lomani koya tiko ga. Ena tiko e dua na gaunisala o ni kila ni o na kauta vakavoleka tale mai kina na yalona, me na golevi kemuni mai, me vaka ni sa lai kauta tale mai o koya e dua? O yau na vinaka tiko ga, na noqu vinaka ena rawa ni kauti koya lesu mai vei au. Vinaka vakalevu sara. Nau Marica, ni gole tiko na veitalanoa ena siga nikua. Dua na ka, e levu na marama, au a tara tiko e liu ya, baleta na nodra rawa ka, ra sa vakadonui ira kina. Ni sa rawa tale ga ni rogoci tu na, e dodonu ga me rogoci. Ni ra veivukevuke ga, e levu sa vakatulewa sara ga me ra sa viavia overrule ena loma ni vuvale. Vaka vakaraitaka toka Mr McDonald's, na turaga e bete. Ia, ena nomuni rai kei na nomuni tukutuku, e levu na gauna e dau tu eso na ka eda vakaogaogai keda kina, ka vaka me sa dau gagadre tale kina o tamadratou na gone i tautuba. Na nomuni tutu vakamarama, e nomuni sega ni dau yaga ni koya so ni volekata na watimuni. E cava ni rawa ni vakadigitaka ena siga nikua, na gauna, nona gauna e dua na marama vua na watina? Sa rui ka bibi dina na taro ni taroga tiko mai, e. Na kaukauwa ni nodrau matavuvale ena vakatau tiko na nodrau dau veivolekati, e, veiwekani. Ni sa tekivu ni lako tiko e dua vei rau, e sa na luluqa kina na kena taucoko nodrau matavuvale. Sa rui ka bibi kina me da tiko vata, me da kana vata, da marautaka vata, da lako i vata, kana vata kei ira na luveda. Baleta qo tale ga e dua na iyaloyalo era na saravi keda tiko kina o ira na luveda. Ke ra sa mani lai vakawati, au na vinakata meu tautauvata na kei ta. O rau dau veivolekati, rau dau veilomani, rau dau veitalanoa vakalevu, rau dau raica me tu vinaka na ka, rau dau veivukei vakalevu. Kevaka e sega ni da cakava ya, Mala, na noda bula ni vakawati sa na tekivu me luluqa tiko yani, luluqa tiko yani. Sa na lai yaco tale kina me lai kau mai e dua na marama se dua na turaga. Au sega ni via vakakabekabea se biuta cake na vakasama ya. Au vakabauta ni na sega ni yaco. Ia na ka levu ga me da raica tiko keda na marama tina, eda sa cakacaka se cava, me tiko noda gauna vata kei ira na watida, kei ira na luveda. Na gauna vinaka. E tukuna vosa valagi, quality time. Me da vakayagataka na gauna vinaka qo vata kei ira. Baleta na bula e lekaleka ga. Ena dua na siga sa dua vei kemudrau mate. Ni sa na mate o koya, eda sa na qai mai tagilagalaga tu. Na cava da tagilagalagataka kevaka eda dau sega ni tiko i vale me da sarava tiko, da veivuketaka na veika e gadreva o koya. Kila, rawa ni lai yaco mai ya ena nomudrau veiwatini, tiko veiwatini drau, ena nomudrau moce ena bogi. So na gauna sa via lai moce kea e dua, sa moce ke e dua, sa dua tani, e. Ia na inaki ni Kalou, ni da dua tiko ga, ni da dua tiko ga. Me da dua tiko ga me yacova sara na siga e sa tawasei keda kina na mate. Vinaka vakalevu sara, Nau Marica, Mrs McDonald's. Da raica tiko ga na veika sa vakaraitaki mai na bibi ni nomudrau gauna vata. E vei na draki ni, se na draki ni bula cava ga a lai yaco yani na noda dela ni mocemoce ni bula vakawati. Na veika o ni na rawa ni na vakaraitaka tiko ena siga nikua, au lesu tale tiko qoka ena dredre e dau sotavi kemuni na marama tina. Na mataqali vakanananu me baleti ira na gone. Sa na kana ivacu beka, se vica beka na iroba ni tamadratou na gone ena vuka. A cava na nomuni veivakadeitaki tiko ga me baleti ratou na gone, ko iratou uto ni vuvale? Vinaka vakalevu. O ira na gone era sega ni kila dua na ka. O yau meu kila noqu itavi vakatina ki vei ira na gone. Keu kana iroba, se isaba, se cava ga, meu nanuma tiko, dua, na cava e kauti au mai vua na watiqu. Sa tu vei ira na gone, sa noqu itavi meu tiko ga, baleta noqu itavi meu susugi ira na gone qo me ra yaga ni mataka. O yau na vosota, au na loloma tiko ga baleti iratou na gone. Vinaka vakalevu sara. Miss McDonald's, kemuni na noda, sa toboki keda koso na gauna ka sa na cava tiko kea na noda Cucurui ena bogi nikua. Ni kakua ni guilecava kevaka e tiko na taro, e rawa ni na vakau mai ena kato ni meli veikauyaki na cucurui@fbc.com.fj, se o taleitaka ga na neitou ivolamata se na Facebook na Cucurui FBC TV. Ya na noda Cucurui ena bogi nikua, mala kai qaqa cava na nomuni itokani, dau ni veiqaravi, ni kalougata ka qaqa.